Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Sallallahu 'alaika ya Rasulullah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Sallallahu 'alaika ya Rasulullah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Sallallahu 'alaika ya Rasulullah. Amalan ini patutnya dibaca 7 kali. Kita baca 3 kali saja, nanti kita sambung. Satu lagi yaitu doakan kalimat thayyibah tauhid. La ilaha illallah wa la syarikalah ilahan wahidan samadan lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Itu dibaca 11 kali. Kita baca sekali saja. 11 kali itu kata Nabi, sabdanya alfu alfin hasanah, maknanya 1000 sejuta pahala. 11 kali. Tapi kita baca sekali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah ilahan wahidan samadan lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. 11 kali. Ini setiap hari yang sewajarnya kita lakukan, yaitu apa yang disabdakan Rasulullah SAW tentang pahalanya nanti kita ceritakan. Sahaja hidupku hari ini tidak akan zalim. Sahaja hidupku hari ini akan menolong orang ternyaya. Sahaja hidupku hari ini akan menyempurnakan hajat saudara-saudaraku muslim. Sahaja hidupku hari ini semata-mata untuk beribadat kepada-Mu ya Allah. Lillahi ta'ala amin ya rabbal alamin. Siapa yang berniat begitu, kata Nabi, pahalanya Allah ampuni dosa-dosanya sebanyak buih di lautan, dosa kecil, dan diberi pahala dapat haji yang mabrur. Mudah-mudahan amin ya rabbal alamin. Dan apabila kita berniat begitu, insya-Allah prestasi penghidupan dan pengabdian kita kepada Allah akan meningkat dari semasa ke semasa. Setiap hari bangun tidur ataupun selepas subuh terpulang masing-masing. Saudara-saudara yang mata Allah Ta'ala, saya dimaklumi oleh anak kepada sahabat saya Ustaz Muhammad Jakin bin Sulaiman. Baru saya tadi meninggal dunia. Dia duduk di Kundang Ulu, Parit Medan Kundang Ulu. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas.
Alhamdulillah dan tahniah kepada saudara-saudara sekalian. Hari ini hari memperingati kemerdekaan negara tercinta kita, Malaysia ini. Tapi pada hakikatnya kita belum merdeka, separuh merdeka. Kenapa saya katakan begitu? Syariat Islam, sebagai seorang Muslim, syariat Islam kita masih tidak mampu lagi untuk kita hayati, untuk kita menjadi peraturan dalam kehidupan ini. Kenapa? Kerana kita tak bersatu. Yang mengajak bersatu makin menyendiri-menyendiri, kan gitu. Buat kumpulan lagi, buat kumpulan lagi. Macam mana? Mari kita sama-sama berdoa. Mudah-mudahan semua sekali mendapat keinsafan betapa perlunya kita bersatu. Selagi bercerai-berai, bersendiri-sendiri, kelompok-kelompok tersendiri, maka tidak akan ada kekuatan. Orang-orang yang sebaliknya, sahabat-sahabat kita, saudara-saudara keturunan, semuanya cucu Nabi Adam AS, kan begitu? Dia akan bersatu, walaupun kecil, nanti kesatuannya boleh mengalahkan kita yang ramai tapi tak bersatu. Yakinlah, percayalah. Jadi kita berharap benar, berdoalah kita bersama-sama, moga dibukakan hati mereka-mereka yang begitu kuat semangatnya sehingga mengalah, sanggup dia bersatu dengan musuhnya itu ada semata-mata kerana mencari keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan untuk kepentingan diri, bukan untuk kepentingan hidup, tetapi semata-mata mencari keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai perjuangan dalam kehidupan. Kalah berarti bukan kalah di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Alangkah bahagianya kita meninggalkan dunia ini dalam perjuangan kita, perjuangan yang diridai Allah Subhanahu wa ta'ala, walaupun masih belum berjaya. Saudara-saudari yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kita menyambung pengajian yang lalu, yaitu sebelum ini, yaitu berkenaan dengan kelebihan orang yang bersiwak, bergosok gigi di sisi agama kita ini. Kelihatannya remeh-temeh, tetapi pada hakikatnya kalau kita benar-benar mengabdikan diri kepada Allah dan mencintai junjungan besar Rasulullah SAW, yang sewajarnya kita nikmati, yaitu amalan bersiwak ini. Saya suka mengulangi tentang kelebihannya itu. Rak'atani bisiwakin khairun min sab'ina rak'atan bighairi siwakin. Yang lalu, rak'atani, 2 rakaat, bisiwakin, dengan gosok gigi, khairun, lebih baik, min sab'ina, daripada 70 rakaat bighairi siwakin, yang tidak bersiwak. Saya, saudara dan saudari sembahyang usali sunatan atau apa saja sembahyang sama azhar fardu, 2 rakaat yang bersugi, kalau kita bersugi lebih baik daripada 70 rakaat. Kita sembahyang usali assalamualaikum usali 2 rakaat 1 salam, sampailah 35 kali salam, artinya 70 rakaat. Masih lebih baik lagi kalau kita bersugi dengan 2 rakaat sahaja. Ini yang disabdakan oleh junjungan besar Rasulullah SAW. Rasulullah dapat wahyu dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tak boleh maknanya meremehkan seperti ini. Kelihatannya kecil, tetapi di sisi Allah Ta'ala amat menguntungkan kepada kita. Saudara-saudari yang Allah Subhanahu wa ta'ala, seterusnya riwayat daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, 3 perkara yaitu atasku fardu dan yaitu bagi kamu sunat. Apa itu? Bersugi, yang kedua, dan bersembahyang witir, dan yang ketiga berdiri malam, yakni salat tahajud. Bagi Rasul, yaitu bersugi itu adalah fardu, dan yang afdal sekali dengan kayu irak atau kayu arak. Tak apalah kalau kita tak ada, kita dah di zaman moden ini sudah ada brus gigi dan ada obat giginya, tapi sewajarnya lah yakinkan yang suci.
Saya ulangi lagi sekali, ini bagi baginda Rasulullah SAW menurut Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha, isteri yang banyak meriwayatkan hadis-hadis daripada junjungan besar Rasulullah SAW itu, yaitu bagi Rasulullah SAW itu fardu, bagi kita sunat. Fardu maknanya wajib, mesti, kalau tak berdosa. Kalau kita yang sunat macam mana? Kalau tak buat tak apa, tapi kalau buat dapat pahala. Tapi kenapa kita pilih tak dapat pahala? Kebanyakan gitu kan? Hendaklah kita pilih yang berpahala, khususnya nak solat, nak wuduk, ketika wuduk. Yang pertama iaitu bersugi, siwak. Yang kedua iaitu solat witir, antara lepas isyak hingga subuh itu. Sunat witir bagi Rasul wajib, bagi kita sunat. Cintakah kita kepada Rasul? Sayangkah kita kepada junjungan besar Rasulullah? Dia diwajibkan dengan witir. Apakah kita tidak mengingini supaya dapat seperti baginda mencintai Rasulullah itu, menuruti ataupun mencontohi apa yang menjadi sunnah-sunnahnya? Walaupun sunat, sewajarnya kita wajibkan. Paksa, lama-lama biasa, sudah biasa ketagih. Saudara, saudari, saya kalau sudah ketagih, tak erti lagi nak tinggalkan dia. Artinya itu suatu nikmat. Suatu nikmat yang kita laksanakan dalam ibadah itu adalah lambang, tandanya yang kita ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Ikhlas itu tandanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga iaitu salat tahajud. Itu salat tahajud. Maknanya tahajud itu maknanya meninggalkan tempat pembaringannya untuk menghadap Allah. Artinya setelah kita tidur, itu namanya salat tahajud. Witir pun kalau kita tak sempat untuk salat tahajud itu, witir kita pun kalau sempatnya hanya 1 rakaat, itu pun juga tahajud. Ya witir, ya tahajud. Saudara-saudari yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, tayyibu afwahakum bisiwak fa innahu tariqul Quran. Tayyibu, wangikan, mulihkan, cantikkan afwahakum, mulut-mulut kamu, bisiwaki, dengan bergosok gigi. Fa innahu, maka sesungguhnya siwak itu tariqun, jalan Al-Quran, jalan kepada kalamullah, jalan kepada Al-Quran. Saya artinya di sini. Dan sabda Nabi SAW, baikkan olehmu akan segala mulut kamu dengan bersugi, yakni baiki olehmu akan dia dengan menghilangkan bau yang keji daripada mulut dengan bersugi, maka bahawasanya ia jalan Al-Quran. Begitulah juga kalau kita nak baca Quran, begitulah juga kalau kita nak baca hadis junjungan besar Islam, kita sunat bersugi, bergosok gigi. Ustaz, tak ada gigi dah. Iyalah, kalau tak ada gigi, lidah masih ada lagi, maka gosoklah, beruslah gigi, lidah kita. Niatnya kalau saya ada gigi lagi, saya memang gosok gigi, gitu kan. Kita dah tak ada apa boleh buat. Ya, gigi palsunya lah yang diberusnya, insyaallah ta'ala. Riwayat daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, pada firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa idzibtala Ibrahim rabbuhu bikalimat. Artinya pada waktu dicoba, waktu diuji oleh Allah taala akan Nabi Allah Ibrahim oleh Tuhannya dengan beberapa kalimat, katanya dicoba akan dia dengan bersuci 5 perkara. Bersucinya Nabi Ibrahim di perkara. Diuji yang pertama sekali iaitu diuji oleh Allah Subhanahu wa taala itu lama sangat dia berkeluarga tak dapat anak. Tapi ujian yang paling besar sekali yang baru kita peringati iaitu ketika malaikat datang untuk menolongnya kerana dia nak dimasukkan ke dalam api oleh Namrud. Malaikat datang, ya Halilullah, saya datang untuk menolong, saya sudah minta izin kepada Allah Ta'ala. Apa kata Nabi Allah Ibrahim pada 10 hari Muharram atau hari Ashura itu? Hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Cukuplah bagiku Allah Subhanahu wa taala itu tempat berserah,
Ni'mal maula, sebaik-baik penguasa, pelindung, wa ni'man nasir, sebaik-baik pemberi pertolongan. Dan di sini disebutkan apakah yang disucikan oleh Nabi Allah Ibrahim alaihissalam dalam ayat itu tadi, yaitu bersuci dengan 5 perkara pada kepala dan 5 perkara pada badan. 5 perkara pada tubuh dan badan. Maka yang 5 pada kepala itu iaitu bergunting misai, mendandan misai. Selalu tengok macam potong lagi, kemas begitu, indah. Ini misainya sampai lebih daripada bibir yang bawah. Kalau kita makan ada nasi yang tersangkut, yang melekat di misai, itu bukan sunnah. Sunnahnya iaitu selalu didandan, merasa bersyukur kepada Allah SWT. Melihat cermin itu saja berpahala. Saudara-saudari yang kedua, dan berkumur-kumur. Ini kat kawasan kepala. Ini masa berwuduk lah ini. Dan masukkan air ke hidung. Dan bersugi. Dan membelah rambut. Sikat rambutnya disikat. Rambut kepala. Dan yang 5 pada tubuh, pada badan. Yang pertama, kerat kuku, memotong kuku. Seminggu sekali, umpamanya hari Jumaat ataupun hari Isnin. Dan berhitan, walaupun diceritakan umurnya 80 tahun baru berhitan, itu syariat dulu. Dan cabut bulu ketiak. Bulu ketiak cabut. Dan bercukur bulu ari, maksud begitu. Dan istinja dengan air. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, rahimallahul mutahallilina min ummati fil wudu'i wa ta'am. Artinya, memberi rahmat Allah Ta'ala akan orang yang menyelat-nyelati daripada umatku pada wuduk. Ini orang laki-laki. Orang laki-laki yang ada janggut itu Allah rahmati, ya. Ada yang wajib, ada yang sunat. Nak nyampaikan air pada janggut kita ini, ya. Kalau yang tebal sunat disampaikan, tapi yang tipis-tipis wajib sampai, itu maknanya mesti sampai air ke dagu sini gitu. Jadi beruntunglah saudara-saudari tak pakai janggut, saudara-saudara yang berjanggut, itu sunnah Rasul. Kalau ada orang mengatakan itu menambahkan kebodohan, itu sudah tak tahulah, menghina, termasuk menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan Rasulullah sahaja berjanggut, semuanya, kebanyakan para nabi-nabi dan rasul itu berjanggut. Jadi beruntung berjanggut itu menambahkan pahala kerana dia sunnah Rasul. Yang kedua, menyampaikan air ketika wuduk itu adalah juga berpahala. Bukan setakat berpahala, tetapi mendapat rahmat Allah SWT, sebagaimana yang disabdakan oleh junjungan besar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan menyelat-nyelati segala bulunya pada ketika mengambil air sembahyang. Ini menyampaikan air pada jambang 7 dia, Jakarta 7. Itu juga mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala yang adalah. Dan mandi dan menghilangkan, yakni menanggalkan makanan yang ada di celah-celah gigi. Iswak, bergosok gigi maksudnya begitu.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, satu lagi hadis yang sama dengan maksud yang tadi yang saya bacakan. Salatun bisiwakin, salat dengan bersiwak. Tadi rakaatani disebut salatun bisiwakin. Sembahyang dengan sebelumnya itu bersiwak khairun min sab'ina salatan bighairi siwakin, lebih baik daripada 70 sembahyang yang tidak bersiwak. Terserah pada Allah Ta'ala. Sembahyang subuh tadi kita 2 rakaat lebih baik daripada 70 kali sembahyang kita yang tidak bergosok gigi. 2 rakaat bergosok gigi lebih baik daripada 70 rakaat yang tidak bergosok gigi. Gosok gigi kalau tak ada niatnya kerana Allah, ikut sunnah Rasul, itu adat, bukan ibadat. Memang pagi-pagi semua orang, siapa saja tak kafirin, semuanya gosok gigi. Kita gosok gigi. Tapi kalau kita tidak ingat itu adalah sunnah Rasul, bahawa itu adalah ibadah, tak ada pahalanya. Innamal a'malu binniyat. Semua amal itu hendaklah dengan niat. Hanya saja amal-amal itu hendaklah disertai dengan niat. Saya ulang lagi sekali. Rasul bersabda, salatun, satu salat, satu sembahyang, bisiwakin, sebelumnya itu ada bergosok gigi, khairun, lebih baik, min, dari sab'ina, 70 salatin, sembahyang, bighairi siwakin, yang tidak bersugi. Jadi kenalah kita wajibkan diri kita. Hukum tetap sunat, tetapi wajibkan diri kita. Sambutlah projek yang ditawarkan oleh junjungan besar Rasulullah. Semua tawaran-tawaran yang ditawarkan oleh junjungan besar itu adalah semuanya itu dari wahyu Allah Subhanahu wa taala. Artinya dari Allah Subhanahu wa taala. Dan pada satu riwayat, sabda Nabi SAW, 2 rakaat sembahyang dengan bersugi itu menyamai 400 sembahyang. Terserah pada Allah Ta'ala. Jadi untungnya orang yang bersugi dengan tiada bersugi. 2 rakaat lebih baik daripada 400 rakaat yang tidak bersugi. Walaupun hadis dhaif, sunat kita mengamalkannya. Mengamalkan bersugi tidaklah sampai menyusahkan kita, membuang masa yang panjang, tidak. Menyakitkan kita, oh tidak. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan bersabda junjungan besar sallam, ma zala jibrilu yusini bisiwaki hatta hashithu ayyudar litna aznani. Dan sabda Nabi SAW, santiasa malaikat Jibril itu berpesan kepadaku dengan bersiwak hingga aku takut bahawa gugur segala gigiku. Benar-benar malaikat Jibril itu berpesan kepada Rasulullah berulang-ulang kali sehingga Rasulullah bimbang, jangan-jangan sampai menggugurkan gigi kerana banyak sangat bersiwak. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, umirtu bisiwaki hatta khiftu ala asnani. Sabda Nabi SAW, disuruh akan daku oleh malaikat Jibril barangkali bersugi hingga takut aku atas gigiku. Aku bimbang gigiku nanti kalau tak gigi gusi, maknanya kawasan gigi lah, gusiku luka. Setengah daripada faedah bersugi itu dan adalah faedah bersugi itu amat banyak, sehingga oleh ulama menyebutkannya kepada 70 kelebihan bersugi. Antaranya menyucikan mulut, biasa. Yang kedua, membaikkan bau mulut dan jalan Al-Quran. 3, membetulkan tulang belakang. 4, membaikkan mi'dah. 5,
Yang kelima, menyehatkan gusi dan melambatkan uban dan menjernihkan kejadiannya, maknanya warna tubuhnya, menjadikan jernih warna tubuhnya. Maksudnya ialah wajah kita boleh jadi itu berseri, dan membaikkan cerdiknya. Orang yang gosok gigi ni cerdiknya sentiasa ada kecerdikannya. Bayangkan yang tak gosok gigi sampai bertahun dengan orang yang tiap hari bersugi, agak-agak ada perbezaan atau tidak? Dan menambahi akalnya bertambah, idea datang bagi orang yang bersugi. Dan menggandakan pahala amal, menggandakan pahala tadi sampai 70 kali ganda atau 35 kali ganda atau 400 kali ganda, terserah pada Allah Subhanahu wa taala. Dan memudahkan keluar nyawa, roh kita mudah keluar. Siapa yang sayangkan rohnya tak nak keluar, ya, dia tak keluar atau lambat keluar, tak payah gosok gigi. Maksud dia itu, ibaratnya itu, tak maaf. Jadi antara salah satu menyebabkan roh kita mudah keluar, sedang solat roh keluar, sedang diurut-urut roh keluar, rasanya macam ni, la ilaha illallah, roh keluar. Satu lagi yang menyebabkan roh susah nak keluar, walaupun kata Allah SWT tidak akan dilambatkan sesaat ataupun dilambatkan sesaat, tetapi roh nak keluar itu susah. Yang mudah antara lain yaitu orang yang mudah mengeluarkan sedekah, mengeluarkan sumbangan, insya-Allah rohnya mudah keluar. Orang yang kedekut, orang yang tak gosok gigi, insya-Allah lambat rohnya keluar. Bergelombang dadanya, tak keluar rohnya. Dan mengingatkan menyebut 2 kalimah syahadat tatkala hendak mati. Rupa-rupanya antara lain lagi selain daripada latihan kita hari-hari dengan zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, supaya kita nanti di saat akhir mengikut apa yang kita latihkan itu, la ilaha illallah, roh pun keluar. Satu lagi yaitu dengan selalu bersugi. Alangkah bertuah dan beruntungnya kalau roh kita keluar, ucapan terakhir kita ialah la ilaha illallah. Bagaimana cara? Tentunya mohon pada Allah. Bagaimana cara? Tentunya kita melazimkan dengan amalan zikir la ilaha illallah. Afdhalul zikri fa'lamu annahu la ilaha illallah. Dan selain daripada itu, yaitu dengan bersugi, memudahkan kita menyebutkan kalimah la ilaha illallah ketika kita menghembuskan nafas terakhir. Dan keluasan pada hidupnya. Keluasan pada hidupnya ini boleh jadi murah rezekinya, fikirannya lapang, bersih, sangka baik pada makhluknya Allah, pada Allah, sentiasa sangka baik, senang hatinya. Dan mengkayakan, tak tahu macam mana caranya dengan gosok gigi itu mengkayakan. Artinya dia beramal itu penuh keikhlasan. Bila penuh keikhlasan, Allah yang Maha Kaya berikan apa yang sesuai dengan kita. Dan memudahkan rezeki. Memudahkan rezeki antara lain itu dengan gosok gigi. Dan mendiamkan sakit kepalanya. Tak tahu, mengurangi sakit kepalanya atau menghilangkan sakit kepalanya. Mendiamkan itu umum. Maksudnya boleh jadi menghilangkan sakit kepalanya ataupun mengurangi sakit kepalanya. Wallahu a'lam. Dan yang keberapa saya tak dapat nak bacanya tadi, masa sudah. Okey, sikit lagi. Dan menghilangkan segala penyakit dalam kepala. Dan
menguatkan gigi bagi mereka yang ada gigi. Yang tidak ada gigi, ada lidah ya tak? Tak kuat lidahnya, maknanya lidahnya sentiasa bersih. Dan mencerahkan mata, ada kaitannya dengan penglihatan kita. Dan menambahi fasih. Nak menyebut huruf sin itu ya. Bismillah, bismillah, dah lain kan. Siratal, huruf sad jadi huruf shin. Jadi menambahi kefasihan kita menyebut. Dan membaikkan hafaz, maknanya mudah, hafaznya lebih mudah dibandingkan yang tidak bergosok gigi. Dan menyucikan hati, membersihkan hati, hatinya bersih. Saya kata tadi, sangka baik, ikhlas, itu hati bersih. Dan banyak lagi lah, murah hati, itu hati bersih. Dan menambahkan kebajikan, kebaikan-kebaikan kita bertambah. Tapi ada satu amal juga, begini, dia selawat kepada Nabi. Ya Rabbi salli ala Muhammad waftah minal khairi kulla mughlaq. Wahai Tuhanku, semoga Allah memberi kesejahteraan, keselamatan, apa lagi, keampunan kepada junjungan besar Rasulullah. Waftah minal khairi, dan bukakanlah daripada kebaikan-kebaikan. Waftah minal khairi kulla mughlaq, mana-mana yang tiap-tiap yang tertutup. Kita baca ini, patutnya dibaca 10 kali, menjelang malam dan menjelang siang. Ya Rabbi salli ala Muhammad waftah minal khairi kulla mughlaq. Ya Rabbi salli ala Muhammad waftah minal khairi kulla mughlaq. Ya Rabbi salli ala Muhammad waftah minal khairi kulla mughlaq. Ya Rabbi salli ala Muhammad waftah minal khairi kulla mughlaq. Ya Rabbi salli ala Muhammad waftah minal khairi kulla mughlaq. Ya Rabbi salli ala Muhammad waftah minal khairi kulla mughlaq. Ya Rabbi salli ala Muhammad waftah minal khairi kulla mughlaq. Ya Rabbi salli ala Muhammad waftah minal khairi kulla mughlaq. Ya Rabbi salli ala Muhammad waftah minal khairi kulla mughlaq. Ya Rabbi salli ala Muhammad waftah minal khairi kulla mughlaq. Sekian dulu, saya apa jujur ke hadapan saya sendiri mohon diampunkan. Kalau ada yang taufiq dari Allah, mudah-mudahan jadi amalan kita bersama. Al-Quran sahabatul bil barakah. Fatihah dari syaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi husrin illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbana amithna ala dinil Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah.